mawalay Ginoo yung isulti sa imo. Now, this scripture isn't meant to be an insult to an atheist, but rather it's a rational observation regarding the logical incoherence and foolishness of denying the existence of God. Kay kung ang tao wala nagila sa Dios, kung ang tao wala naguna-una sa iyang gininhawa karon, kung ang tao wala naginauna sa pipitin ni isingkasin karon, kana siya o sa tao na nagbiyawa ang nauna sama na ikaw nagsunod sa teorya ng evolution. It is logically foolish to believe that absolutely, completely nothing can ever produce a tangible reality of everything that we see about us, both in this world and in the universe. Kung siya na muna ang istoryahan, yagikan sa wala, mapudyos ng tao, mapuriyan na ito, magwapong-wapa, di na siya tinoon, sayop na siya. Ang saktong yun, ang Diyos naglalang na ito, pariha sa ito sumala sa Biblia. It is foolishness to think that random chance can explain precision, order, design, and intelligence. Usa ka binuang una nga mag-entertain aning mag-una-una aning istorya sa kang Darwin nga walay hinungdan. Ayaw ninyo na kaniyawa na, niyawa din na. It is complete and total foolishness to think that non-life can account for the incomprehensible complexities of the human body. Tanawa, ang walay kinabuhi na tao, makasabot kung unsa kakagahaw ang Ginoo, dili ang tao nga makasabot kung unsa ka may gugmaon ang kagahom sa Ginoo, sama na to nga nakahandap og piskong hangin o nasilawan sa maayong adlaw o nakakaon sa insaktong pagkaon bisan sa atong kabubuhay. It is complete foolishness to think that human morality, good and evil, could suddenly come into existence from an evolutionary process in which survival is solely dependent upon self-preservation. Pagkapait mga kaigsunan, usa ka binuhan nga una-una gyud na kini nga tong kinabuhi karon diri makalandrakas na kung kinsa lay mo moabot sa tumoy amo na hingit nga tao tungod kay mo na gustos Ginoo magdilumbay ta dili mo na triyura nga walay gugma. This is why God would say, to us in Psalms 46, verse 49, remember the former things of old, referring to creation. For I am God and there is none other. I am God and there is none like me. Ginugawin niyo, Ginoo, at nagagin, lain-lain ng Diyos na magkakahon, ang kinanglan atong simbahon o pasalamatan, ang Diyos na atong naghatag sa kinabuhi karon ug wa lain. Unapologetically, the Word of God declares, by the word of the Lord was the heavens made, and all the hosts of them by the breath of his mouth. He spoke, and it was done. He commanded, and it all stood fast. Tanawa, kilalang ng kalibutan, pinaagi lang yun sa baba sa Diyos. Pag-iyon niya,